saudara-saudari sekalian yang terkasih, di hari ini hari yang penuh rasa syukur atas ulang tahun kemerdekaan Negara Kesatuan Republik Indonesia yang ke-75 tahun. Kita bersyukur, namun seraya kita juga mengenangkan jasa para pahlawan kita yang telah memperjuangkan kemerdekaan Negara Kesatuan Republik Indonesia. Kemerdekaan dicapai atas rahmat Allah yang maha murah dan atas keinginan luhur dari para pendiri bangsa kita. Maka mari kita hening cipta sejenak untuk mengenangkan jasa para pahlawan kita, jasa para pendiri bangsa kita yang telah menegakkan negara kedaulatan, Negara Kesatuan Republik Indonesia. Mari kita hening cipta seraya berdoa untuk mereka. Hening cipta selesai. Sebagai ungkapan hormat kita atas lambang simbol dari negara kita, mari kita memberikan penghormatan seraya juga kita menyanyikan lagu Indonesia Raya sambil menghormat kepada bendera. Indonesia tanah airku, tanah tumpah darahku. Di sanalah aku berdiri, jadi pandu ibuku. Indonesia kebangsaanku, bangsa dan tanah airku. Marilah kita berseru, Indonesia bersatu. Hiduplah tanahku, hiduplah negeriku, bangsaku, rakyatku, semuanya. Bangunlah jiwanya, bangunlah badannya, untuk Indonesia Raya. Indonesia Raya, merdeka, merdeka, tanahku, negeriku yang kucinta. Indonesia Raya, merdeka, merdeka, hiduplah Indonesia Raya. Indonesia Raya, merdeka, merdeka, tanahku, negeriku yang kucinta. Indonesia Raya, merdeka, merdeka, hiduplah Indonesia Raya. Selesai. Mari kita berdoa. Dalam nama Bapa dan Putra dan Roh Kudus, amin. Ya Allah Bapa yang maha murah, kami bersyukur atas rahmat kemerdekaan bagi bangsa dan negara kami, Negara Kesatuan Republik Indonesia. Atas jasa para pahlawan, atas jasa para pendiri bangsa yang telah menguatkan mereka untuk memperjuangkan kemerdekaan, kami bersyukur. Dan kami berdoa memohonkan rahmat, kebahagiaan kekal dan abadi bagi mereka bersama dengan Engkau di sisimu. Berkatilah para pimpinan bangsa dan negara kami yang saat ini memimpin dari tataran paling tinggi Bapak Presiden sampai ke kepala-kepala lingkungan. Kuatkanlah mereka dengan rahmat kebijaksanaanmu agar menuntun memimpin bangsa, negara kami, rakyat untuk menuju kepada kesejahteraan bersama. Bantulah juga para wakil rakyat yang mewakili kami untuk menentukan kebijakan-kebijakan bagi kesejahteraan bersama. Buatlah mereka selalu bijaksana untuk
berbagai rumusan-rumusan, berbagai rencana-rencana untuk memakmurkan bangsa dan negara kami. Berkatilah seluruh tanah air kami agar menjadi tanah yang juga menghadirkan kegembiraan untuk kehidupan kami. Berkatilah seluruh rakyat Indonesia, kami semua, agar senantiasa dengan penuh rasa syukur mengisi kemerdekaan kami dengan segala yang baik dan berkenan kepadamu. Dengan penuh tanggung jawab atas apa yang menjadi pekerjaan-pekerjaan kami, atas tanggung jawab kami masing-masing, semuanya kami laksanakan dengan penuh rasa syukur atas kemerdekaan yang telah Kau anugerahkan bagi kami. Kuatkanlah kami semua dalam mengisi hidup kami dalam kemerdekaan ini dengan rasa syukur. Kami satukan doa kami dalam doa yang telah diajarkan Yesus. Bapa kami yang ada di surga, dimuliakanlah nama-Mu, datanglah kerajaan-Mu, jadilah kehendak-Mu di atas bumi seperti di dalam surga. Berilah kami rezeki pada hari ini, dan ampunilah kesalahan kami, seperti kami pun mengampuni yang bersalah kepada kami. Dan janganlah masukkan kami dalam pencobaan, dan bebaskanlah kami dari jahat. Bagian dari negara kesatuan Republik Indonesia yang senantiasa juga memberikan jiwa raga kita bagi negara kita. Kita nyanyikan lagu Bagimu Negeri. Bapa dan Putra dan Roh Kudus. Amin. Merdeka! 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 Berbaur dalam anak-anak. Merdeka! Merdeka!